Angenfilod! Croeso i'r Criw Celf! Un o'r hoff bethau fi arlunio yw Angenfilod, monsters. Ac un o'r resymau yw achos does ddim real reolau. Does ddim yn gallu dweud wrthych chi bod chi'n gwneud eich monster anghywir. Felly, eisiau chi ddechrau, fel dwi'n gwneud, a jyst gwneud chydig o siapau, fel wnaethon ni gan y gêm Doodles. Ond jyst wneud siapau sy'n mynd i gael ei troi mewn i monsters. Dim reolau, spiky, ryfedd, dim ots. Allwch chi ddechrau gyda jyst splodge o baint os ych chi moyn, neu ink. A wedyn, ychwanegu bits monster atyn nhw i troi nhw mewn i Angenfilod. Felly, falle bod chi'n moyn rhoi un llygad yn y canol. Achos mae'n anghenfil, chi sy'n neud y reolau. Neu allwch chi rhoi 1, 2, 3 tair llygad ar eich monster. Neu llygad gwahanol. Felly, ar eich siap chi, allwch chi copio'r siapau yma neu wneud siap eich hunan, jyst ewch ati i ychwanegu darnau gwahanol at y monsters. Fel ych chi'n gwneud yr gwynebau, ond y tro yma, jyst ewch yn wyll danedd meiniog, neu gyda boch. Neu unrhyw beth ych chi moyn. Brichiau. Beth am goesau? Coesau hir fel y deryn, neu coesau byr. Mwy nag un coes, llai nag un coes. Dych chi'n neud eich monster i chi. Na'r un peth sy'n neis os chi'n moyn rhoi manylion bach fel pengliniau. Jyst i wneud nhw edrych bach yn fwy ddoniol. Dyma ni coes hir. Eitha cool weithiau os ych chi'n moyn dangos rhywbeth tenau hir a wedyn ni traed mawr beth am cyrn. Nawr dyma'r hwyl, ydych chi'n gallu stico unrhyw beth ych chi'n moyn. Ond mae hanol i wneud lluniau gwynebau, felly ewch ati cyrn, rai mawr, rai bach neu spikes dros dy fe i gyd. Spike. Wedyn adenydd, cynffon, crofangau. Lle di sticio beth bynnag i chi moyn. Nawr, trwy'r wythnos fyddai'n sôn am Angenfilod chwedlonol, fatha Myths and Legends, chydig o Angenfilod dwi wedi wneud mewn llyfrau gwahanol, ond am heddiw, jyst ewch ati i greu y monsters mwy o ryfedd a mwy o bizarre gallwch chi. A dwi'n edrych mlaen at weld eich gwaith. Felly, danfonwch nhw ar Twitter, neu Facebook, neu beth bynnag i chi moyn, a sy'n ni wrth y modd i weld.